Người yêu ơi, anh biết trái tim anh thuộc em, nguyện trọn cả trái tim yêu em suốt đời, nguyện cho tình yêu ta luôn đẹp y chang mãi thôi. Người yêu ơi, em biết trái tim em cần anh, dù cho bao cách xa gian nan bao ngày, lòng em nguyện yêu anh chẳng hề đổi thay từ đây. Một chặng đường sẽ không như mơ, không như thiên đường. Ring kơsĭt kơsat, Ba, năng ba wai, lăng ba wai. Thâo či bruă, thâo ñă hua, lăng lăng anai. Năng anai ba wai ñu anai. Mŭt rồi. Lăng lăng anai. Mŭt đây bạn. Mơi djă pơkă eng kui. Biă phŏng kơ lah, quay quay kơ lah. Abih bang či pô pơala kơ sang yŭk yơh plei teh či hmâo truh laih, abih bang či mŭt laih. Anŭn rơkâo kơ abih bang ƀing ta năng mơglŏng anai. Kiăng mĭn hơbĭt ƀing pô ƀing krong rŏ lĕ ană ƀing ană kuih thai kơ ƀing. Tĭ sô hơbĭt kơ tơlơi kơ sang anŏ. Laih anŭn hơ̆k mơak hơbĭt kơ tơlơi jơnum kơ ƀing ta. Rơkâo kơ abih bang ơi yă ƀing ta yŭk tơi. Yŭk yơh plei teh či. Ơ, či pioh hrơi mông hiam klă kơ ƀing ih. Laih anŭn truh laih ƀơi sang anŏ kơ đah bơnai kơ ƀing ta. Hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt kơ dua gah sang anŏ. Hrơi hơ̆k mơak, hrơi pơkŏl kơ tơjuh jơnum dra kơ ƀing ta. Đah bơnai kơ pă hơ hlen, laih pơgop hrŏm đah rơkơi kơ ƀing ta. Rah lăn Thái kơ ƀing ta, yang hơdôm anai. Ƀing gơmơi či pơpơala kơ dua gah sang anŏ. Kiăng ŭč kơ abih bang ƀing ơi yă, mĭt dŏng ayŏng adơi yŭt yua pơteh či. Yang hơdôm anai, hiam tŏng tay, hiam drơi jăn, laih anŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua rĭm hrơi rĭm mông. Dạ vâng, kính thưa quý vị, quý chị và cô chú, và một lần nữa cho phép tôi xin được thay lời cho dịch vụ tiệc cưới Kim Tấn và cùng với ban nhạc Quỳnh Thái chúng tôi ngày hôm nay xin được gửi đến đại gia đình hai bên và quý vị đang được hiện diện tại khuôn viên của đại gia đình họ nhà gái lúc này. 999 lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất. Dạ vâng, kính thưa quý vị, quý chị và cô chú, thật đúng là anh còn son và em cũng còn son. Ước gì chúng ta được làm con một nhà. Chữ Len mà ghép với chữ Thái của chúng ta. Khen ai khéo ghép để cho đôi bạn nên duyên. Và như vậy là lúc này, kính mời quý vị chúng ta lại hướng về cổng chính của hội trường. Phút giây em mong chờ ngày hôm nay đến rồi. Lúc em thức dậy, lòng bỗng thấy xốn xang. Ngày hôm nay, ngày vui nhất trong cuộc đời, ngày em sẽ là một nửa đời anh. Tiếng chuông ngân lên, giờ thiêng liêng đến rồi. Mắt em long lanh, giọt nước mắt khẽ rơi, niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rồi, nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe môi. Kính thưa quý vị, quý chị và cô chú, và như vậy là lúc này, hiện diện rất có tình yêu. Đây chính là cặp đôi yêu đương của chúng ta ngày hôm nay. Cô dâu Kpă Hơ Len và cùng với chú rể Rah Lan Thái của chúng ta với bộ trang phục rất là đẹp của mình trong ngày cưới quý vị. Và như vậy là chúng tôi là mời quý vị chúng ta lại hướng về sân khấu này để chúng ta cùng chào đón và đón nhận. Đây chính là tình cảm yêu thương đặc biệt nhất mà hai bạn sẽ được dành cho quý vị. Đó chính là bằng một cái gật đầu. Kính mời hai bạn chúng ta cùng khoác tay nhau đi ạ. Kính mời cô dâu và chú rể chúng ta cùng khoác tay nhau gật đầu nha. Xin được chào, kính mời. Và đó chính là bằng một cái gật đầu của cô dâu và chú rể đang được dành đến cho chúng ta. Và thay cho những lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất ở trong lễ lúc này, kính thưa các vị quý chị và cô chú, thật đúng là công cha thì nhớ ta sơn, nghĩa mẹ thì như nước trong bùn chảy ra. Đừng quên nghĩa mẹ công cha, nhờ ai mới có đôi ta trưởng thành. Có gốc thì mới sinh cành, nên duyên chồng vợ sinh lòng tri ân. Và như vậy là trong niềm vui và niềm hạnh phúc lớn của bạn trẻ lúc này, không thể không nhắc đến Gia Lai, đó chính là song thân phụ mẫu của cô dâu. Kính mời quý bà trở về với sân khấu tình yêu. Và bên phía gia đình họ nhà trai, xin được kính mời quý ông Siu Đung và quý bà Rah Lan Hờ Nhép tại làng Tung Nen, xã Ia Rú, Gia Lai. Và đó chính là song thân phụ mẫu của chú rể chúng ta ngày hôm nay. Kính mời của gia đình họ nhà gái chúng tôi lúc này. Và quý vị đã mang đến đó chính là khuôn viên của đại gia đình, một cái bầu không khí ấm áp hơn, hạnh phúc hơn rất là nhiều. Cho phép tôi xin được trịnh trọng tuyên bố lễ phú quý của bạn rể cô dâu Kpă Hơ Len sẽ cùng với chú rể cùng với Đức Chúa Mình ta ở nhà miền Đông Yên Tây nhiều và tài trí. Theo hrơi mông hiam klă kơ ƀing ih, lui lăng mă thŏk mă hua dê glê kơ. Ăt truh ƀơi sang anŏ đah bơnai ƀing ñu, kơ sang anŏ kơ đah bơnai kơ ƀing ta. Anŭn mơ̆n kâo kơ abih bang ƀing ih, năng pơglông anai. Kiăng ƀing ih lĕ nao pơala kơ sang anŏ kơ đah bơnai. Rơkâo lĕ Yang Huynh, lĕ nao pơala kơ sang anŏ hăng tơlơi hiăp, lĕ bơni kơ abih bang. Rơkâo kơ Yang Huynh. Kơ ƀing nong ayŏng adơi plơi pla, ƀing ta rai tŭ jum ngui hăng sang anŏ gơmơi, samơ̆ ƀu hmâo ană kơ gĕt ôh kiăng kơ pơyơr kơ ƀing gih, ta čŏk ia đôč, kiăng kơ ƀing gih mơ̆ng hrŏm, mơ̆ng hrŏm, hrŏm hơbĭt, kơ sang anŏ gơmơi. Yua kâo bơni kơ abih bang mơ̆n, yua kơ yŭk bruă ngă hrơi gih, hrơi kiăng kơ tơm mơi jak iâu anai, kơ tơm hrŏm hơbĭt, kơ ƀu ƀuh lăng hơget ôh, kâo bơni kơ abih bang, kơ mĕt nong ayŏng adơi plơi pla. Bơni kơ ayŏng Huynh kơ ƀing ta pơala kơ sang anŏ lĕ anŭn đah bơnai. Ƀing ta mơ̆ng lĕ tơlơi hiăp lĕ anŭn pô pơala kơ sang anŏ đah bơnai lĕ anŭn bơni kơ abih bang. Kâo bơni mơ̆n abih bang ƀing ta, adơi ayŏng nong wa, mĕt wa. Hrơi mui dua gah sang anŏ mơi anai ƀu hmâo hơget ôh, tơ̆ng lĕ anai hrơi kơp yŭng bruă ngă hua kơ đơi, pap brơi mơi, tơ̆ng lĕ anai ƀu hmâo ană ƀơ̆ng hơget ôh, yua kơ gih pap brơi mơi wơ̆t, bơni kơ ƀing gih hŏ. Kơ hrơi mui kơ mơi ăt biă mă yơh hrơi anai. Bơni. Bơni abih bang ƀing ta mơ̆ng lĕ tơlơi hiăp, mă hrŏm hơbĭt kơ tơčô dŏ tơdra kơ ƀing ta, hăng tơlơi pŏh tơkan prŏng prin dơ̆ng. Ƀing ta pŏh tơkan prŏng prin sang anŏ ƀing gih yơh. Bơni kơ abih bang ƀing ta. Và quay trở lại sân khấu lúc này, kính mời quý vị chúng ta lại hướng những ánh mắt thân thương của mình và hướng về sân khấu và cùng chị mà dua gah ta čŏk ia ƀơi hrơi hŏk mơak, hrơi pơkŏl kơ dua ñu. Và kính mời hai bạn hăng tơlơi ta pơpŭ kơ dua gih. Čung anŭn mơ̆ rơkâo kơ abih bang ƀing ta, ơi yă mĕt nong ayŏng adơi. Hlơi pô ñu yua ia mih, ƀing ta prăp mĕt ta čŏk ia mih kơ ƀing ta. Hlơi pô ñu yua ia biêr, rơkâo kơ abih sa dua klâo. Và chúng tôi mời quý vị chúng ta cùng nâng ly của mình thật cao lên cùng với đại gia đình hai bên và hô một tiếng một hai ba thật lớn ạ. Xin mời quý vị, hai bên gia đình chúng ta cùng chạm ly. Chuẩn bị. Một, hai, ba. Xin chúc mừng. Thật đúng là ngày hôm nay kết nghĩa tình sui gia, mừng hai nhà đậm đà tình thân. Bền duyên kết nghĩa trăm năm, dấu hiền để thảo được lòng mẹ cha. Rơkâo sang anŏ ƀing gih lĕ anŭn mă anai tơkan kơ dua gah rui rua dơ̆ng. Ƀing ta pŏh tơkan prŏng. Phút giây mong chờ ngày hôm nay đến rồi. Lúc em thức dậy, lòng bằng thấy xốn xang. Ngày hôm nay, ngày vui nhất trong cuộc đời. Và đến lúc này, đến lúc chúng ta phải uống mừng rồi. Và kính mời quý vị chúng ta cùng nâng ly của mình thật cao lên một lần nữa đi nào. Và đồng hô một hai ba thật lớn cùng với cô dâu và chú rể đi ạ. Xin mời quý vị chuẩn bị. Giờ thiêng liêng đến rồi, mắt em long lanh, giọt nước mắt khẽ rơi, niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rồi, nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe môi. kơ pơkă rui rua ƀing ñu. Kơjăp hăng tơlơi khăp kơ dua čô ană bă. Kiăng kơ abih bang ƀing Kính mời Linh. Huĭ ta ta, hiam thâo, hai thâo, lĕ là không bằng hai, sao mà có cho vui hết. Ya, pap ñe brơi kơ hă. Bơni hơô bơni Ơi Adai, laih bơni kơ abih bang ƀing ayŏng adơi, ơi yă ƀing ta. Truh mơ̆ng anai, kơ ƀing ta hơget ôh čang kơ mă. Sum bit dua čô dăm dra, ih dŏ lăng sa mơ̆ phrâo mơyang kơ tơ̆ng anai. Kơ čang tŏh amăng akŏ ñu jing ƀuh lui kơ Yêsu. Rơkâo ƀing ta hmư̆ hrŏm hơbĭt, tơjơ̆ tơjơ̆, kơ ƀing ta pap brơi.